Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyaj Foom, has tawm nyob hauv Lucerne, Michigan, tawm tuaj plag ntsis xwb rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj ntsis saum qhov chaw nyob rau ntawm lub xov tooj cua ntawm no hab. Zoo sab tuaj ntsis saum qhov chaw na, mej ua sab ntev ntev nrug kuv koom lawm ib xuab moos yav tom ntej ntawm no mog. Qhov ntej tshaaj plawg ces kuv yuav muab tib nyuag xov xwm has tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj los has ua ntej, ces kuv mam muab tib nyuag xov xwm tshwm sim nyob rau sab Middle East lug rau thoob peb plawg lub nplaj teb no. Thaum xaus kuv mam coj peb lug mus xaus rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no hab. Tab sis kuv has tawm tuaj nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog le ntawm no has tas ntawm lub teb chaws Los Tsuas, ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawm lub Xov xwm has tawm nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj le ntawm no has tas lub dam nyob rau ntawm moos Phav Thoos, peb has tas nyob rau Xiam Kuam, Xiam Kuam ntawm na, yav tag lug tus Suav tau tuaj mus tsim tsaam lub dam ntawd es twb tsis tau ua tas, lub dam ntawd cia li tawg mus nyab rau ntau lub zej lub zog nyob rau nram qab ntiag ntawd. Tam sim no xov xwm kuj has tawm le ntawm no tawm tuaj moog has tas txij le xyoo tag lug lug txug nab nij nuav mas cov laj mej pej xeem nyob rau nram qab zog ntawd yeej tsis tau txais ib npib ib xus los ib qho nyaj hlo le. Muaj qho lub tsev tuab neeg no ces kuj tau txais nyaj, tau txais tej nyuag mov coj lug mus noj hab, tab sis muaj ntau ntau tsev tuab neeg kuj tsis tau txais le. Puab cov kws tau txais mov noj ntawd los puab xaav kom muab nyaj rau puab, puab mam mus yuav mov, rau qhov has tas puab xaav puab cov ntsab tuaj ces nws tsis zoo le lub sab xaav. 25 khoj khuas ntawd no ces puab cov laj cov teb ntawd yeej tau peb sib 100 feem pua, 60 tawm tsev tuab neeg ntawd no ces kuj tsis pem sij le pab mas 45 feem pua, tab sis nab nub nws nuav puab yeej tsis tau txais ces pab cuam lug ntawm lub company los lub tuam thaab Npom Thoos ib thwm nyob rau Suav teb tus moog tsim lub dam ntawd, nws cov aav kws tau nyab hab pem sij tag nrho nyob rau nram qab ntiag lam ntshe yuav muaj le 25 hectare aav. Tab sis tam sim no lub npaum li xav kuj tau rov qab tuaj moog kuam tej nyuag aav ntawd moog moog lug lug los yeej tsis tau tau pab cuam le, tseem yog nom tswv kuam them nyaj txag los puab yeej ua puab qhov tus xeeb keem li qub xwb, ntshe qhov yuav tau tej nyaj lug moog pab cuam rau lub zej lub zog ntshe yog ib qho pes tsawg kawg nkaus le. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau Luas Nab Thas puab kuj txhawj xeeb txug txuj kev tam sim no puab cog cov vaaj quav ntsuas, cov vaaj quav ntsuas ntawm nuav tsis tau nyaj lawv le lub sab xaav, tus nqe zug, tus nqe dlav tuab neeg tus tej quav ntsuas ntawd los yeej yog kim kawg nkaus le. Ib phas twg puab nyiag tau le 450,000 xwb, yog cov zoo zoo, cov tha ma da no tias 350,000, cov vaaj kawg kawg nkaus yog tau le ob tau kawg 300,000 tej ntawd xwb. Yog le ntawd tsis tau puab tus nqe zug yuav lug mus tsim cov vaaj quav ntsuas ntawd hlo le. Xaav kom nom tswv nyob rau ntawm Luas Nab Thas ntawd yuav tsum tau nrug cov company ces yuav yuav cov quav ntsuas ntawd kom muab tus nqe quav ntsuas ntawd nce sab zog puab xav tau puab cov nqe zug. Tab sis lub tuam txhab kuj has tawm tuaj mas tas cov pem thaaj los cov sugar ntawm nuav mas tus nqe yeej nce moog moog lug lug mas puab los kuj tsis pum qaab yuav muab nyaj le caag hab rau qhov tas tus nce nws tsis nyob rau tais tua. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog le ntawm nuav, tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib kuj tau ceeb toom cov tuab neeg ua riaj ua num nyob rau ntawm sab Thaib teb kom cia li rov qab moog tua ntaub tua ntawv. Muaj ib tug hu Puj Nas Mis, nws kuj txais ntaub txais ntawv tau tag hnub nyoog, tub ceev xwm kuj ntes tau nws, tab sis muab txais ntawv ntawd coj los mus saib es tuaj mus ua riaj ua num nyob rau sab Thaib teb, mas Thaib has tas txais ntawv ntawd mas cuav xwb, yeej tsis tseeb le. Ib txais ntawv dlaag, ib txais ntawv tuab neeg nyag ua xwb, kom txhua leej txhua tug tuaj mus ua riaj ua num nyob rau nws sab Thaib teb, nws yuav tsum tau mus ua kag ntaub ntawv nws tus kheej, tsis txhob mus nrhiav ib tug nyob rau nruab nrab es mus tas tej ntaub tej ntawv, ces pub tau tej ntaub ntawv cuav li ntawd, ces cov ntaub ntawv cuav ntawd los yog cov tsis tseeb, ces cov no tseem muaj txim muaj txhum tuaj ua si. Mas txhua txhua tus rov qab mus vaj mus tsev mas yuav tsum tau rov qab mus ua tej ntaub tej ntawv kom raug kev li kev cai. Nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib ntseeg tau tas muaj coob leej ntau tug yeej tau cov ntawv cuav tuaj mus ua dlej ua num txhua qhov tom puab dlav ib tug moog ua no ces tus ntawd cia li mus nyag ua copy ces tau cov ntaub ntawv tau nyaj tau raj lawm ces cov nuav xaav has tas tau ntej ntaub tej ntawv tseeb tseeb tag tag no ces puab kuj mus ua dlej ua num nyob rau ntawm saab teb chaws Thaib tab sis thaum kawg tej ntaub tej ntawv ntawd puav leej yog cuav hab khi las xwb. Tus xwb kuj has tau ntxiv tas tuaj nyob rau ntawm Phu Kuj, lub company CHAC company ces nyob rau ntawm lub dam ntawd, nyob rau ntawm lub dam ces yuav tuaj mus ua ib lub dam nyob rau Nam Ngam plaub, nyob rau lub xeev Xiav Khuam ntawd mas has tas yuav ua ntej yuav tsim yuav muab tus Nam Ngam no tauv mas yuav ntshai yuav nyab laj mej pej xeem coob leej ntau tug li mas hab yuav siv sij hawm li 5 lub xyoos mas yuav has li yuav ua tas lub Nam Ngam plaub nyob rau sab ntawm Xiav Khuam ntawd yuav pib kawg xyoo 2018 ntawm nuav mas xyoo 2022 ces yeej yuav tau coj los mus siv xwb. Ua coob coob tug laj mej pej xeem nyob puag ncig ntawm tus Nam Ngam ntawd yuav tsum tau ntsaig xwb, xaav kom tej nom tej tswv los nyob rau lub company CHAC yuav mus ua ntawd yuav tsum tau lug dlaws tso tej teeb meem. Tej nom tej tswv los kuj zoo sab kawg nkaus has tas zag no yog tsim tau lub dam ntawd no ces Xiav Khuam yuav tau fais fab ntug ntoob yuav tsis cab lwm qhov coj los mus siv li hab. Tus xwb kuj has tau ntxiv nyob rau ntawm Xib Xoom Pas Nas hab lub teb chaws Nplog ntawd ces kuj muaj ib tug ntxhwm qus tau nkaag lug rau sab teb chaws Los Tsuas ces puab kuj pum tas tus ntxhwm qus ntawd yog Suav tug tau nkaag tuaj. Nplog kuj tau tso tej thab ham mus soj ntsuam saib tus ntxhwm qus ntawd yuav lug li cas. Tsis ntev tom qab ces tus ntxhwm ntawd kuj tau tom qaab lawm. Nplog kuj has tawm tuaj mus has tas tej raj ntawm nuav yeej tsis paub cam teb has tas yog Suav le hab Nplog le, raj ces raj xwb, raj yuav nkaag rau thaum twg hab yuav tawm thaum twg los yeej tau. Nws zag no yog lug tuab tug xwb, ntseeg tau has tas nyob rau ntawm Xoom Pas Nas ntawd tseem tshuav cov ntxhwm le kws 300 tawm tug nyob rau hav zoov ntawd yeej moog moog lug lug hab cov nyob huv lub teb chaws Los Tsuas los yeej nkaag moog moog lug lug rau sab ntawm lub teb chaws Suav. Tom qab tus ntxhwm no nkaag lug rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces ntshe nws tsis pum nws cov muj cov khub los ntshe nws yuam kev, nws thiaj li tom qab moog nrag quas tus li lawm. Thawj zag cov tub ceev xwm ntawm no pum has tas muaj ntxhwm pum nkaag lug rau teb chaws Los Tsuas hab, cov sab nroo tas yuav tau kaug ntxhwm hab no na. Hoob mom Mab Hu Xov kuj has tawm li no tawm tuaj nyob rau huv Vientiane Times has tas tam sim no cov me nyuam yaus qhov muag lab lab es nyob rau huv tuam ceeb Vientiane tau tuaj phais puab lub qhov muag tev puab txhais qhov muag lab lab tuaj qhu ntawd mas coob kawg nkaus xwb, tsuas yog ib paab ib paab ib paab xwb. Yog vim li cas no? Vim has tas ces puab txom nyem noj zaub noj mov tsis tau ces thiaj li ua rau lub qhov muag ntawd hlav lab li ntawd ces cov khooj kaj ces tau coj paab cuam uas yuav phais tej me tub me nyuam ntawd kuj zoo zoo rov qaab lug zoo li qub ntawd no ces yog khooj kaj Amelikas hab New Zealand tau nqeg xeev tuaj moog rua hoob mom Mab Hu Xov es tso cai rau cov laj mej pej xeem uas tsis muaj nyaj ntawd tuaj lug moog phais, tuaj moog phais saib has li yuav zoo. Tus xwb kuj has tau ntxiv tawm tuaj moog li ntawm nuav, tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas taag nrho kev soj ntsuam ntawm lub teb chaws Asia, phab phwb Asia no teb chaws Asia, mas kev xaa khoom moog moog lug lug nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas yog ib qho kws kim tshaaj plawg nyob rua ntawm phab phwb Asia. Ib container no mas yog zoo nkaus li ib container luj no ces zoo nkaus ib truck, ib lub no semi truck lub no, tos no cab cab nrog qab na, tos no ntawd ces yog puab hu ib container na, luj ib yaam li ntawd hab ntev ib yaam li ntawd. Ib container li ntawd thauj ntawm lub teb chaws Los Tsuas moog rua txawv teb chaws no ces raug txug nqe thauj 2500 dollar. Tab sis yog moog ntawm lub teb chaws Khab Mes moog no ces yog 1200 xwb. Yog tawm ntawm lub teb chaws Nyab Laj moog rua txawv teb chaws ces ib container ntawd yog 1000 dollar. Tawm ntawm saab Thaib teb moog rua lwm lub teb chaws no ces 1700 dollar. Ces txwm has tas lub teb chaws Nplog ntawd kev xaa khoom moog moog lug lug es ua luam mas yog ib tug nqe kws kim tshaaj plawg le. tsim nyog lub teb chaws Los Tsuas yuav tau koom tes nrug ntawm pab pheej Asia ntawd es yuav tuaj tus nqi xwb, sub kev laag kev luam kev noj kev haus mus mus lug lug nyob rua huv nws txhais yuav pheej yig, rua Nplog tus nqi twb yog 2500 rua ib container lawm, Thaib yog tus thib ob yog 1700 pua, ces Khab Mem yog 1200, Nyab Laj nyob yog 1000 xwb no ces yog yeej kov tsis yeej tus Nyab Laj li os. Nyab Laj no pheej yig tshaj lawm li, txav ob container no twb tsis tau, tseem pheej yig tshaj li Nplog ib container ne. Ces luag xum mus nqug Nyab Laj cov khoom no na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog na, cov tuab neeg tau ua visa moog rua saab Thaib teb es ua dlej ua num nyob rua ntawm saab Thaib teb mas phav phav tug kuj tau lug moog dlej nyob rua ntawm Noom Qhais, Ub Doos Lab Tha Nis ntawd lug moog rua Coob Leej ntau tug, puab kuj tau lug yoo tshaib yoo nkhe rua qhov tub ceev xwm kuj tau muab puab quav tso rua ib lub xum ntawd es mam li txawm tso puab tej teeb meem uas puab tej ntaub ntawv puas raug kev li kev cai. Mas cov ntawd kuj yuav moog qhov twg tsis tau rua hauv ntaub ntawv taag lawm ces tau raug muab quav lug nyob rua qhov ntawd. Mas coob kawg nkaus ib phav tawm tus cov nuav mam li muab tso saib tus twg tsim nyog yuav moog vaj moog tsev tuam ntaub ntawv, tus twg yuav ua tau tej ntaub ntawv nyob rua ntawm thaj chaw ntawd los mas dlaws tej teeb meem ntawd. Tej nuav mas ib phav tawm tus ces ib tug 500 npam los ib tug 1000 npam no ces tau ntau phav npam lawm na. Ces tej no ces Thaib yuav tau ib teg nyaj ntau kawg nkaus lawm hab na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Thaib hab Khab Mem. Thaib hab Khab Mem muaj ib lub taj laj, taj laj Vaj Xam Vaj Thib. Taj laj Vaj Xam Vaj Thib ntawd ces puab kuj tuaj sab peem, Thaib los tuaj sab peem hov, Khab Mem los tuaj sab peem hov, muaj ib khub nam txiv yog tug saib tag nrho lub taj laj es tso cai suav dlawg tuaj moog muag khoom rua ntawm thaj chaw ntawd. Cov nag mos muaj qhov teeb meem dlaab tsi tshwm sim, muaj tuab neeg kuj muab ob tug tua ua nws txov dlev tuag tag nrho rua ntawm chaw lawm. Tam sim no Thaib kuj tsis txaus sab, yog le caag cov teeb meem ntawd txhais tshwm sim. Thaib ntseeg tau has tas yog Khab Mem no tab sis kuj tsis muaj pov thawj qhov twg. Tam sim no tej tub ceev xwm tab tom taug lw saib zaj ntawd yuav moog xaus rua qhov twg. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Thaib hab lub teb chaws Amelikas nyob tawm nyob rua huv Nation tawm tuaj moog has tas nyob ntawm peb ceg kaum Xam Liam Thoo Kham nyob rua ntawm qaum teb ntawd ces tam sim no Amelikas teb ntawm no yuav txwv txav cov nyiaj txag kws dlaug ntawm Xam Liam Thoo Kham moog rua ntau ntau thaj chaw kws Amelikas muaj feem cuam yuav txwv txav tau. Amelikas muaj cov pov thawj paub tseeb meej tas cov casino, cov bar, cov hab na has cov lag luam nyob rua ntawm thaj chaw ntawm Xam Liam Thoo Kham ntawd mas yeej tsis ua dlaab tsi hlo le. Thaj chaw ntawd yog ib qho hauv paug kws ua luam yeeb luam tshuaj moog thoob pes plaws ntawm lub nplaj teb hab ib qho txhum cai luj kawg nkaus. Puab coj cov ntxhais tuaj moog ua nas nplav nyob rua qhov ntawd hab muab cov ntxhais ntawd coj moog muag yuav nqe ntxiv rua lwm lub teb chaws tuab yam nkaus le. Es tam sim no ces Amelikas has tas cov nyiaj txag kws dlaug moog moog lug lug ntawd ces yog tas Amelikas muaj feem cuam paub has tas tus twg yog tus twg, Amelikas yuav muab tej nyiaj txag ntawd freeze huv tub quas si, yuav tsis pub xam tej nyiaj txag ntawd moog moog lug lug. Ces taag le ntawd xov xwm kuv txuas ntxiv tawm tuaj nyob huv Nation has tas thoob pes plaws ntawm lub teb pab pheej Asia ntawd lub teb chaws Thaib kuj yog ib lub teb chaws kws zoo ua lag ua luam tshaj plawg nyob rua ntawm pab pheej Asia. Yog leej twg yuav nqe peev muaj ua lag ua luam ces Thaib yog nyob rua huv ntawm pab pheej Asia ces yog ib lub kws zoo tshaj plawg hab ua luam tau nyiaj txag ntsoov dlua nyob huv teb chaws Thaib, rau qhov teb chaws Thaib kuj muaj tuab neeg tuaj moog ncig ua si nyob rua huv los coob, lub teb chaws Thaib ntawd los yog ib lub teb chaws xes ris. Xov xwm kuv has txuas ntxiv na, kuv coj peb moog noog cov xov xwm tshwm sim nyob rua Suav teb. Nyob rua peb lub teb chaws Suav, nej cov caum kuv ua ntu quas zug ces Suav yeej tau tuaj hom, tuaj khav theeb Suav teb nyob hoom ntawm cam teb lub kob Taiwan hab teb chaws Suav hab Suav yeej tsis ntshai tau qaug Taiwan hlo le, ces yeej tuaj khav theeb ua ntu quas zug lug tso tej kam npaj tej nyob hoom tej submarine tuaj moog thaab plaub rua ntawm lub kob Taiwan ntawd ua ntu quas zug. Ces tam sim no kuj muaj cov teeb meem Taiwan kuj tau txwv txav Taiwan tej nyob hoom airline tej ntawd kuj tsis pub ya moog rua sab ntawm Hong Kong los yog rua Beijing rua sab ntawd. Tam sim no moog ces tsis sib raug zoo rua le ntawd, puab tab tom lug dlaws tej teeb meem le ntawd hab. Tsis tas le ntawd, tam sim no Taiwan tab tom lug khav Taiwan tej rag phom kws muaj tseem heev, xws li tej submarine, tej kam paj, tej raj phom foob pob txais foob pob, ntau yam ntau tsav txhua hnub dua kag. Mas Taiwan kuj yog lug moog khaav ua pig pig poog poog ua rua Suav a luj, kuj yog ncaim mus qhov txaus hab kuj tsi muaj rab peev xwm yuav has tau le caag le. Thiab tam sim nuav cov xuv xwm nuav tshwm sim to hab lub kaub Taiwan ntawm nuav koj has tawm le ntawm nuav tawm tuaj moog tas kaub Taiwan ntawd yeej npaaj sab tog hab yeej xeem tog, yog tas tus Suav nuav tus nas caam tuaj los puab yeej yuav tau tiv thaiv puab tug kheej hab. Tus xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Suav tuab yam nkaus tas xyoo nuav mas tsi paub has le. Nyob rua lub teb chaws Suav sab hnub tuaj ntawd mas no le no, nab pob los ntau, ua snow los ntau, kev los freeze tag nrho, kev kawm ntawv lauj, tshav nyooj tej kuj tau kaw, ntau ntau lub tsheb kuj tau poob qab ke hab kuj muaj kev puv kev tuag ntau hab kuj yog tsis yooj yim kag nyob rua xyoo nuav. Tsis paub tias yog le caag txawm muaj tej xwm txheej zoo le ntawd tshwm sim. Tus xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj tas lub xaam 84 ntug nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj tau muab plaub tug tuab neeg coj lug mas de hab coj lug txav txim kaw rua huv tsev qhov taub, yog vim puab tau nqa dlai chij nyob puag thaum u Nyab Laj qaum teb hab Nyab Laj qaab teb es dlai chij ces Nyab Laj qaab teb ntawd coj lug mus khaav hab lug mus tawg tsaam Kaus Lim qhov teb txuj kev tsis ncaj tsis nceeg. Yog le ntawd ces tub lub sij hawm ntawd puab tub ceev xwm txhad npuaj nteg muaj ob tug ces yog ob txiv tub na, leej txiv kuj hu ua Veev Vaam Taam, 49 xyoos, tus tub kuj yog 49 xyoos ntawd ces leej txiv tau raug muab txav txim kaw rua huv tsev qhov taub le kws 12 lub xyoos, hu tus tub ces yuav muab txav txim kaw le 7 lub xyoos rua huv tsev qhov taub nyob rua lub kheem A Xaas. Hov muaj ob tug kwv tij ntxaib hu ua Veev Vaam Thuam, tias yuav raug txav txim kaw rua huv tsev qhov taub le 6 lub xyoos. Txuj kev lug mus sawv tawm tsam le ntawd nuav ces nyob huv Nyab Laj lub teb chaws ces yeej tsis tso cai le os. Ces puab mas raug nteg vim khi thaum lub caij nyoog puab lug mus koob tsheej yug txug cov thab ham lab Nyab Laj ntawd ces plaub tug nuav tau kwv dlai chij ntawd coj lug mus tawm tsam es has le tau tau qaug lub teb chaws Nyab Laj, ces teb chaws Nyab Laj txhad muab puab nteg es coj lug mus txav txim plaub ntug ces cov puab yuav raug kawm zoo le ntawd na. Tus xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Philippines, lub teb chaws Philippines ntawd ces nyob rua ntawm Pham Yoos los yog lub roob Pham Yoos ntawd es tam sim nuav nwg yeej tseem tshum paas quas nyuv uas sab kawg nkaus hab cov quas tooj quas hlau kuj tau nplig kwv laaj le 3 kilometer rua sab nraud lawm. Yeej muaj ntau ntau caum phav tus tuab neeg kuj tau tuaj saib saib thaum twg nwg mam le tawg los sav yog nwg yuav pug zoo le ntawd nuav moog lawm. Kuj muaj naag kuj tau lug rua nwg thaaj chaw nuav ib nyuag plag hab tam sim nuav puab kuj txhawj xeeb kawg nkaus has tas sov nwg yuav ca le pug moog los sav nwg tseem pheej yuav ua le nuav mus txug thaum twg, tos tsis taug le cov naj me pej xeem kws tsiv lug mus nyob le 9 kilometer dleb ntawm lub roob Pham Yoos ntawd mas kwv laag ntshe muaj 80 tawm phav tus tuab neeg tam sim nuav tsis pum qaab ua le caag. Mas ntau lub teb chaws kuj tau nrog Nyaj Tag moog paab lauj, lub tswv kuj tau siv Nyaj Tag xa zaub xa mov moog rua puab nyob noj. Ntshe tshum paas quas nab puab tsis paub has tas sov yuav tawg thaum twg los cas yuav xaus zoo le ntawd, ces kuj tsis paub qhov tseeb hlo le. Tsuas tseem tos ib hnub txhua ib hnub saib lub sij hawm twg tej xwm txheej ntawd txhaj yuav tshwm sim. Tus xwb kuj has txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog tas Kaus Lim qaum teb puab yuav sim nuclear hab, tab sis puab zag nuav ces puab kuj yuav lug mus sim kom tsawg zog, me me ais xwb puab yuav tsis ua luj luj lawm. Ces zoo nkaus le ua txuas nplaj teb nuav kuj tas Kaus Lim qaum teb kuj lug yoog txuj cai kev tsawv lawm hab ntag. Ces qhov Winter Olympic ntawm nuav ces kuj muaj teeb meem me ntsis tshwm sim tuaj rau qhov tas muaj cov tuab neeg sau xuv xwm nyob rau qaab teb Kaus Lim ntawd tau tawm tsam tus txuj kev has tas yog le caag pheej yuav muab tej nyuag Olympic no coj lug sib pauv hab sib raug zoo rua Kaus Lim qaum teb, mas yog Moon Jae-in ntawm nuav los ntshe nws yuav muab tej no moog pauv es ntag Kaus Lim qaum teb lug moog ua phooj ua ywg. Zoo le ntawd ces pauv qaug nyuag Kim Jong Un ntawd lub nyuag plawv ces Kim Jong Un ntshe yuav txwv txav tsis pub cov kis las tuaj moog koom tes nrug cov kis las Kaus Lim qaab teb nrag nuav ua lub kis las hab. Mas qhov nuav mas tseem yog seb tus hnub ntawd puas yuav tuaj na, rau qhov nws chim lawm ne puas yog? Nws chim tas tau thuam nws rau qhov tas nws yeej tsis muaj tsaaj peev xwm yuav xaas tau nas kis las tuaj es Kaus Lim Qaab Teb ntawm no yuav them tib nuj nqes lauj, yeej yuav muab ev raws Kaus Lim Qaab Teb xwb, tab sis veej Kaus Lim Qaab Teb ntawm no los yeej yuav muab tej lub nyiaj tswv yim nuav coj los mus pauv hloov kom tus ke sab zoo es txhob tua nuclear tua rua Kaus Lim Qaab Teb. Ces nyias thuam tag nrho ob tug ob leeg, rau qhov yuav mus tsis ib no mas nws yog ib tug Kaus Lim qaum teb tsiv lug nyob rua nraag Kaus Lim Qaab Teb xwb na, ces nws has le muaj laj mej tub ceev thuam zoo li ntawd os. Tus xwm kuv has tuaj ntxiv tawm tuaj moog rua Kaus Lim qaum teb tub yaj nkaus. Tas Kaus Lim qaum teb tam sim no yog lub caij ntuj no mas puab tshaib plaab tshaib nqhis kawg nkaus, zaub mov tsawg, cov tub cov nyuag quas puj quas yawg ntxaug ntxaug xwb mas Kim Jong Un txhaj tau roj noj lawm, nws txhaj le puv txhaj le rog koom nplaj teb kuj tau xa zaub mov moog rua ntawm Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qaum teb yuav tsum tau noog lug no los mas yog. Ces tam sim no cov xuv xwm no kuj tau has le ntawd tawm tuaj moog os. Tus xwm kuv has tuaj ntxiv tawm tuaj moog nyob rua Hong Kong, Hong Kong ces puab pum ib lub nplaum kws nyob rua World War II kws tsis tau tau tawg, teb chaws Askiv tau coj tuaj mus tso rua qhov chaw ntawd faus av tsunami nws nuav. Tam sim no laj mej pej xeem pum lub noj nplaum ntawd puab kuj ceeb hab puab kuj ntshai kawg nkaus, moog pov ib ntsis tawg tam sim puab taab tom qha rua kom teb chaws Askiv no tuaj mus saib lub nplaum ntawd, rua lub nplaum ntawd yog Askiv lub ces Askiv txhaj le muaj txuj ci yuav mus ua kuas nws qauj nws txhob tawg rua yav tom ntej, ib qho kws txaus ntshai kawg nkaus. Tus xwm kuv has tuaj ntxiv tawm tuaj zag no kuv rov has coj peb moog noog cov tus xwm tshwm sim nyob rua ntawm sab Middle East, nyob rua ntawm Turkey nyob hab cov Kurdish, Turkey yeej tsis tsum tseg txuj kev pheej lawv foob pob hab tua cov Kurdish ntawd ntawm lub nroog Manbij hab Afrin ntawd mas yeej tuav ua ntu quas zug, Kurdish kuj muaj kev pluj kev tuag coob zuj quas zug hab raug mob ntau kawg nkaus mas kwv lam ntshe ze ze 400 tus tuab neeg kuj tau pluj tau tuag lawm, ua rua cov Kurdish ntawm nuav kuj chim sab kawg nkaus. Amelikas has tas yog puab yuav sib tua los yeej kom tau tuab yam nkaus, tab sis kom yuav tsum tuav thab ham tuav thab ham xwb, kom Turkey tsis txhob lam tau lam tua cov laj mej pej xeem hab txhob tua Amelikas. Yog tub twg thaum twg yog tua Amelikas hab tua laj mej pej xeem ces lub teb chaws Amelikas no yeej yuav txheem hab ntag. Mas tam sim no nyob rua tim khoom UN Anthony Lou no moog rua kuj tau has rua Turkey Erdogan kom yuav tsum tau tsum tseg, txhob kub kub le ntawd, kub kub le ntawd tsam ib ntsis tsuas ho muaj tus rog tshwm sim lauj. Rua lub caij nyoog ntawd Erdogan los kuj tau tus Donald Trump ob tug kuj tau sib tham ntau ntau zag, kwv lam ntshe muaj tsib zag ntawm nuav, mas feem lam puas peem has tas yog vim Donald Trump tau cev teg moog paab cov Kurdish xa tej tsag phom nyaj txag ntau yam ntau tsav moog paab rua Turkey tus yeeb ncuab. Kurdish no ib txwm yeej yog Turkey tus yeeb ncuab, yog le ntawd ces puab thiaj le yuav tsum tau tuaj tua. Tab sis Amelikas has rua Kurdish has tas kom cia li thim tom qaab xwb, txhob has dlaab tsi hlo le. UN lug moog rua Amelikas yeej paub tas cov Kurdish no nuav yog ib cov tuab neeg zoo, es nyob rua nws saab qaum teb cov Kurdish no yog ib paab kws lug moog caum tua cov ICE. Cov ICE no nuav thiaj le tu noob tu tsaav moog le tam sim nuav. Tab sis Kurdish has tas cov nuav yog Kurdish cov yeeb ncuab no ces has le sib ntaus sib tua kwv lam tau 12 nub rua nub nuav lawm ntag na. Mas yeej yog muaj kev phem sij hab tam sim nuav suav dlawg yeej tig lug moog saib qhov nuav luj kawg nkaus le os. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua ntawm Iran, Iran kuj saab ntawm qaum teb ntawd kuj yog xyoo nuav ca le lam muaj xov nuam rua saab ntawm qaum teb ntawd Iran kuj ca xav coob leej ntau tug tej tsev kawm ntawv, tej hoov hias, tej tshav nyob hoom tej tom kawg hab thawj thawj zag lug xov nuam le nuav mas nyob rua teb chaws Iran ntawd ib laj mej pej xeem kuj tau tawm nplawg qhov nta moog puab xov nuam, moog kov xov nuam, moog pw moog dlaa tej xov nuam yam kws zoo sab kawg nkaus ib txwm yeej tsis tau pum tej ntawd tshwm sim, tab sis zag no tshwm sim ces yog ib zag ces puab pum xov nuam lawm, txhua txhua zag thiab puab pum tej TV hab tej nyuag xuv xwm tau qhauj tawm ntawm peb teb chaws Amelikas no ua ntu quas zug xwb. Zag no ces puab pum kag lawm ces puab kuj zoo sab kawg nkaus lawm hab. Xov xwm kuv has txuas ntxiv ntawm lub teb chaws Iran nyob rau Persian Gulf ntawd tias muaj ib co teeb meem tau tshwm sim, Iran kuj tau nyem tswb hab tau alert rau Amelikas, Amelikas moog rau nws Persian Gulf ntawd yeej tsis tau xla ntxim teb tau le, tab sis teb chaws Iran kuj tso cov koom paaj coj lug mus hem Amelikas cov koom paaj ntawd. Amelikas has tas yog nws lam hla sau tuaj moog ces Amelikas yeej txais xwb xwb tua xwb xwb le, Amelikas cav tsis tau hla li twg le. Tam sim Amelikas moog rau ntawm qhov international sea xwb, kom lub teb chaws Iran tsum tseg, yog txhob hawv tuaj Amelikas txais ua nws kis thuam xwb no na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm AFP tawm tuaj tuab yam nkaus nyob rau ntawm sab ntawm qaum teb lub teb chaws Syria cov Turkey na, cov Turkey ntawm nuav mas koom haum NATO hab koom haum UN yeej tsis txaus sab rau Turkey pes tsawg, rau qhov NATO no los tub zwm rau huv koom haum NATO hab yog le caag NATO yuav lam tau lam hla cam teb tuaj mus tua cov Kurdish ntawd. Mas puab kuj sab laj ceev kawg nkaus nyob rau huv tuam ceeb Paris has txug yuav dlawg tso cov teeb meem, yog lub teb chaws Turkey ntawd feej yuav tsis tsum tseg qhov feej yuav lug moog tsim teeb meem. Tuaj lub sij hawm no lub teb chaws Russia los ca lwm xuam nyob hoom moog tua cov Kurdish ntawd huv tuab quas si has dlaag has tas yog cov ICE ntawd, Amelikas kuj tau ua tawv kawg nkaus has tas tsis tsum tseg, Amelikas yeej yuav txais xwb xwb le, yog tseem ya rov qaab tuaj moog ces Amelikas yeej txais ua nws kis thuam xwb. No mas cov teeb meem tshwm sim nyob rau ntawm Kurdish no tam sim no kub li kub xwb. Ces tsis paub has tas tej teeb meem no nws yuav xaus moog rau qhov twg, rau qhov tej lug sib tshem no ntshe sib tshem zoo le ntawm no ua ntu quas zug moog rau yav tom ntej. BBC News kuj has tawm tuaj moog nyob rau Afghanistan kuj muaj cov teeb meem tau tshwm sim, kuj muaj ib lub nplaum caws rua ib lub tsheb Toyota kuj tau lug moog rua ntawm sab qaum teb ntawm Jalalabad, ntawm Jalalabad ntawd ces kuj tau lug tawg yaam kws muaj ceem kawg nkaus ces kuj muaj coob leej ntau tug kuj tau pluj tau tuag nyob rua lub caij nyoog ntawd. Kuj muaj le kws 14 leej tau pluj tau tuag, coob coob tug kuj tau raug mob. Cov Taliban los kuj tsis lees has tas cov teeb meem tau tshwm sim ntawd yog Taliban, qhov xwm tseeg tau tshwm sim ntawd xyov yog leej twg, yeej tsis muaj twg lees paub lawm hab. Tam sim no lub teb chaws Afghanistan ntawd qhov sib hu xeeb, qhov sib raug zoo ntawd mas yeej tsis tau txaus zoo hlo le na, yeej tseem yog kev ua tsov ua rog tseem luj kawg nkaus le os. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj Catalonia, cov tuab neeg Catalonia ntawd thaum puab tau lug moog sawv tawm tsam ntawm cov nom tswv Spain ntawd puab tau nqua hu kuas Spain yuav tau zam txim rua puab tus thawj coj Npun Ij kws tau tsiv moog rua tim lub teb chaws Belgium lawm, kom rov qaab lug rua ntawm Spain ntawd lug coj cov tuab neeg Catalonia, thaum puab yeej tseem nij puab tus thawj coj kawg nkaus le. Yog peb mam tau lug ntxiv saib puab tus thawj coj Catalonia ntawd puas yuav rov qaab lug moog rua ntawm Spain los tsis rov qaab, rau qhov puab ntshai kawg rov qaab lug ces nws tsam ib ntiv nws raug nteg raug cuab raug ci no. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm EU, sab pab Europe nws puab tau lug ntsaws npam yuav Euro Cup ntawd no ces xyoo nuav muaj plaub team yeej tau lug moog final xws li Faab Kis, Greece lug moog rua Australia, Yelamas tau lug moog ncaws rua final four ces leej twg yog tus yeej no, xyoo nuav Greece yeej yog tus yeej. Nyob rua xyoo nuav Greece zoo sab kawg nkaus has tas xyoo nuav Greece kuj muaj kev yeej cuav zoo tshaj plawg le. Puab celebrate hab txaus ntxov kawg nkaus thoob teb thoob chaw, puab tau lug moog ntes txab naj rau qhov kev yeej cuam nyob rua zag ntawm nuav. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas teb chaws Russia tau tso ib lub nyoob hoom Su-27 caum Amelikas ib lub nyoob hoom nyob rua ntawm Black Sea ntawd mas ze kawg nkaus le, kws lam le kws 5 feet rhuav tswv xwb na, mas ua txuam tom qau Amelikas kawg nkaus. Yog tas swm, yog Russia nrau kag hab lawv tua kag lawm, Amelikas tua kag ces yeej yog ib qhov teeb meem luj heev. Tam sim no lub teb chaws Russia hab Amelikas yeej tau lug moog sib ntaus tub xwb hab tau lug sib tua tub xwb. Tab sis tam sim no mas Russia yeej thab plaub thab Amelikas ib qho rau ib qho li na. Twb tsis paub has tas tej xwm txheej no yuav kav ntev npaum li cas hab, los yog lam ua cartoon rau peb saib xwb los tsis paub na. Xyoo nuav kam tes xov xwm kuj has tawm tuaj mog has tas nyob rau ntawm tuam ceeb Paris teb chaws Faab Kis mas qhov dlej nyaab no mas tom pw mas pw tes kawg nkaus tab sis tom nqes mas nqes qeeb kawg, ces qhov dlej kuv pes nkaus txhawm pes nkaus, ces dlej kws nyob rau huv cov subway tej ntawd mas dlej ntsaws pes nkaus xwb, yeej tau muab kaw tag nrho ntau ntau thaj chaw qhov chaw kws puab cas dlej los ntsaws tag nrho li lawm. Ces yog ib qho thawj xeeb kawg nkaus ces yuav poob nyaj tag ntau rau muaj kev txim sim luj heev. Cov tuab neeg tuaj ncig teb ncig chaw ntawd tuaj txij los mus rau lub teb chaws Paris ntawd los txhua txhua tus yuav moog los yuav tau npaaj hab yuav tsum saib meej meej mam moog, tsam ntsis yuav moog tsis tau rau ntau thaj chaw, yuav moog tsis tau rau thaj chaw kws xav moog. Es leej twg yuav moog los yuav tsum saib tau tus teb chaws Faab Kis qhib tau lawm ces mam li moog los tau. Ces tam sim no nyob rau ntawm lub teb chaws Faab Kis ntawd kuj muaj cov teeb meem luj heev li ntawd tau tshwm sim. Nyob rau ntawm lub teb chaws Colombia, Colombia ntawm nuav cov laib cov me coj kwv caum puv ua ntug quas zug ces cov laib hab cov nom tswv nyob rau ntawm Colombia puab tau los mus cev lab cas es hum xeeb es cov laib yuav rov los mus koom tes rau cov nom tswv hab cov nom tswv yuav faib hwj chim los yuav faib noj faib tswv hab yuav paab cuam txuj kev noj kev haus. Tab sis thaum sij hawm hum li nuav muaj ib txha lwm ib txha nyob tom hav zoov, nom tswv pheej tso thab ham rau tej tub ceev xwm mus tua cov laib kws tseem nyob tom hav zoov. Yog li nuav ua rau cov kws xyeej xyeej tub luag moog nyoo lawv kuj tsis txaus sab rau txuj kev. Ces lab cas has tas cov nom tswv nyob rau Colombia ntawd tsis ncaj nceeg dlaag xwb no ces ua rau coob tug tau los nyob huv nroog kuj tsis rov qab mus nyob tom hav zoov lawm. Mas kev sim huv xeeb yeej yuav ib rov qab muaj zuj quas zug vim tsis txuj kev cog lug ntawm koom haum UN tau tuaj mus ua tsis tau mej koob ntawd, ces koom haum UN kom nom tswv Colombia yuav tsum tseg no los zoo nkaus lawv pheej tsis ua lawv li tej kev li kev cai hab. Tuaj los mus nyob huv nroog los Colombia tej nom tej tswv ntawd yeej tsis paab cuam li lub sab xaav, yeej tsis faib tej hwj chim, tsis faib noj faib tswv zoo li lub sab xaav. Yog li ntawd suav txawj cia li rov qab tsis ntseeg sab lawm ces tam sim no txuj kev tawg tswm kuj pib muaj zuj quas zug tawm tuaj moog mas muaj kev sib ntaus sib tua tom tej hav zoov zuj quas zug tawm tuaj lawm. Nyob rau hnub vas xaum vas thiv no qhov xov xwm has tawm nyob rau ntawm Brazil teb chaws tawm tuaj moog has tas nyob rua ib lub night club na ces muaj ib co laib caij kag peb lub tsheb tawm tuaj moog ces muab cov laib nqeg pis kag ntawm lub tsheb ntawd ces cia li tuaj sab nrau tua phom bi bi boom boom mus tua puv lub night club. Yus tus lam li 30 tawm nas this ntawd ces kuj yuav muaj kev pluj tuag li kws 14 leeg, 10 tus kuj tau raug mob nyaav kawg nkaus nyob rau ntawm lub xeev Ceará, Brazil ces kuj muaj cov xwm txheej tshwm sim tab sis tej nom tej tswv has tas nyob rau ntawm lub xeev ntawd mas ib txwm yeej muaj kev sib ntaus sib tua puav leej yog cov laib xwb. Cov laib ntawm no yeej sib ntaus sib tua ntawd ua ntu quas zug. Lub xeev no yog lub xeev kws an tab lais los yog dangerous tshaj plawg nyob rua ntawm lub teb chaws Brazil. Tus xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog ntawm lub teb chaws Brazil tub yaam tau has tas xyoo nuav cov flu kws muaj mob muaj nkeeg cov phab nyaj ntawm nuav nyob rua teb chaws Brazil mas luj heev, cov me nyuam mog lab mus ti nkaus li 5 xyoos ntawd mas yog tau tus flu ntawm nuav ces muaj ntsis tuag, hab cov 45 xyoos moog rua 60 tawm xyoo tod sau lawm cov nuav los tsis ruaj tsis khov muaj ntsis raug tus phab nyaj tus flu ntawm nuav. Mas xyoo nuav yog ib xyoo kws tau raug cov kab mob nuav ntau tshaj plawg nyob rua ntawm teb chaws Brazil. Yog no kuv rov coj peb moog noog cov xov xwm tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Suav. Amelikas teb ntawm nuav kuj tau txwv txav cov lag luam xaa peg lub teb chaws Suav los cov khoom xaa peg lub teb chaws Suav los yog lub teb chaws twg los kav laj tuaj nkag rua ntawm peb Amelikas teb nuav ces cov solar es ua tau fais fab cig nyob rua huv tsev ntawd ces Donald Trump has tas yuav tas sim li 30 feem pua, ua cov cav ntshua qub tuag hab cov zab qub tuag mas feem ntau ntau tuaj Suav teb tuaj hab tuaj South Korea tuaj. mas yuav txav tu si li 50% ua rua cov lag luam uas cav ntxhua qaub dluag hab cov solar panel ntawm nuav mas kuj yog nyuaj sab kawg nkaus cov nyob tawm teb chaws xws li Suav los mus rua Kaus Lim Kaab teb ntawd mas kuj thawj xeeb kawg. Tab sis cov laj mej pej xeem tus ua dlej ua num nyob rua lub teb chaws Amelikas es yog EGE los mus rua cov solar panel ntawm nuav puab kuj zoo sab kawg nkaus tas ua li ntawm nuav mas lub teb chaws Amelikas no txhais yuav muaj lag muaj luam mas yuav tav si ntawm 3 xyoos rua 5 xyoos tom ntej mas 50% rua 30% mas ua rua lub teb chaws Suav kuj thawj xeeb kawg nkaus txuj kev kws Donald Trump tau los mus tshaaj tawm nyob rua zag ntawm nuav. Tus xwb kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm San Diego yog nyob nruab hnub tuv xwm kag nag hmo ntawd ces cov tub ceev no kuj tau tshwm sim cov tub ceev xwm kuj nte tau ob tug immigration los yog cov custom nyob rua ntawm San Diego, pheej caij plaub lub lus patrol cov border na yog ntawd tau nte tau ob tug yawg nuav pab yawg nuav nqa cov yeeb cov tshuaj rua hab nws ua xa kham rua cov tub neeg drugs ntawm Mexico ntawd na, ces puab kuj muaj pov thawj ces ob tug nuav yeej ua dlej ua num lug nte lawm. Zag nuav kuj paub tseeb meej tas ob tug yeej yog koom tes rua cov laib ntawm no, cov laib no tau muaj tab peev xwm yuav tau nqa tej crystal meth lug nkaag rua lub teb chaws Amelikas, ob tug lub txim yuav raug kaw 10 xyoo rua 20 xyoo rua yaav tom ntej. Cas peb mam taug lw mus ntxiv saib tej xov xwm txhua has yuav has li cas ntxiv. Nyob rau Minneapolis kuj muaj ib yawm nqa phom kuj tau lug muag khoom khoom nyob rau ntawm lub hauv chaw nyob rau ntawm txuj kev University ntawm Minneapolis ntawd tub ceev xwm kuj muaj coob tug tub ceev xwm kuj tau lug vij kag tag nrho tsib block mus nthos nyob rau ntawd tsis pub tawm tsis pub moog li mas yog ib qho txhawj xeeb kawg na. Qhov no tawm nyob rau huv National News tawm tuaj yog ib qho zag kws tuab neeg mas ua ntshai kawg nkaus. Florida kuj muaj ib qho teeb meem yawg Mister Brown los Cooley Brown, kws nws yeej tau ua nom ua tswv rau tim tsev txawb tau 24 lub xyoo. Nws kuj yog ib tug tuab neeg noj nyaj noj txag, nyaj txag kws cov nyaj txag campaign ntawd kuj tau pluj lawm no ces zag no puab kuj coj nws lug mus teem txim, nws twb yog ib tug nom tswv tseem ceeb tsim nyog nws tsum paub txhua txhua kev cai noj nyaj noj txag no txhua txhua kev cai hab, ces nws kuj tau noj ntau ntau phaav dollar nyaj kws tau donation rua huv nws cov campaign nws cov muab siv tsis pham tawm rua leej twg paub. Yog li ntawd puab txhaj le muab nws ceev ca kag lawm os. Ces hnub no xov xwm peb tsuas muaj li ntawd no xwb, kuv nyob foom li no hab tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Ces kuv tsuas ho nyob nuav koom mej hab lub caij lub nyoog los taag li no lawm, es tso rau koj tus tswv suab koj tuaj lawm thiaj tuav lub sij hawm koom txog yav tom ntej hab os.